Mwanche omorigereria togosuka bosio ase oroboti ronde, omowaziri otenerete ewizara yo omorero bwe chinguru chi'esitima na amabuta Opiyo Wandayi nigo ase omosangerekano ogesiasa ase ensemo ya Luo Nyanza anyare koba gakoenekia abamenyi b'ensemo eyio buna nigo bakoa okoboko eserekari ya bono buna enchera emo yogochia koenekia orogongo oru nkonyora rore amagenderero naboigo buna enchera emo yogochia goikerania amaganio yoyokabeire omorai bw'ekiama ekio naboigo omorai korwa ase orogongo orwo nyagosira Mweshimiwa Raila Odinga. Vile baba alishatuonyesha barabara ya kisiasa na barabara ya maendeleo, Mheshimiwa Rais William Ruto, sisi hatuna haja ya kurudi barabarani. Wangapi wanasema ya kwamba hakuna kurudi barabarani? Sisi kama watu wa eneo hili hatuna budi wala kumwonga Mheshimiwa Rais William Ruto ili apate awamu wake wa pili wa uongozi. Na ni kwa sababu gani? Yeye rais ambaye ametambua ya kwamba sisi watu wa eneo hili tunastahili kupewa maendeleo kama wananchi wengine wa Jamhuri ya.